Evlâdımnen körüşmegem, Mahşer qıyamete qaldı. Evlâdımnen körüşmeyim, Mahşer qıyamete qaldı. Eşq olsun. Maşallah, bitama, maşallah, maşallah. Fatma Osmanова недавно отметила свое 92-летие в кругу близких и родных. Несмотря на свой возраст, она бодра и счастлива проживать каждый свой день, купаясь в любви своих потомков. Bu künleri kördim, Alla sağlıqlarıñızı bersin. Bu yaşıma keldim, işte bu yaşıma kerim demeydim. Alla bergen maña sağlıq, çoq şükür, çoq şükür, elhamdülilâ, çoq şükür. Fatma Osmanова родилась в 1932 году в селе Уркуста Балаклавского района в многодетной семье. Среди семерых детей она была пятым ребенком. С раннего детства родители приучали их к труду. Те счастливые годы Фатма Бита вспоминает с теплотой. Oynaydım. Qomşumıznıñ qızından oynaydım, Gülcihan. O qızçıqtan, o podrugamdı, ondan pek dostluq. Ondan oynaydım. Tütün, tütün saçıladı, tütün. Tütün cıyadılar, barıp yardım ete edim men de. Eki klass oqudım. Mektepke baradım, köyde mektepimizdi. Men Dere malesinde oturadım. Balabandı köyümiz, Urkusta köyü. Были мечты, были планы на будущее, которые оборвала война. Ужасы тех лет Фатма Усманова помнит, как сейчас. Samolöt bomba taşladı, bir evniñ tepesine tüşti. Okoplara çapadıq, ne saqlanadıq. Qubalarda yattım, qubalarda yattıq. Qorqup, bomba taşlaycaqlar köyümize dep, ana, tütün aranları vardı. Av aranlara taşlağanlar amma, av apayın evine üstüne tüşip, av apayı öldi, qomşumız öldi. Soñ qorqup biz taşlar tübüne qaçtıq, taşlar tübüne yattıq qomşularımnan, eve kelmege qorqadıq. Ağamlar, babamlar evde ayvanlarımızı baqadılar. Biz de bala, qardaşlarımnen taşlar tübüne oturdıq qaç kün. Как оказалось, это было не единственным испытанием для Фатмы Усмановой. В 1944 году, 18 мая, она так же, как и весь крымско-татарский народ, была лишена родного дома, родной земли. A podrugam mende yatadı. Turdı, üylerine ketecek, neme, soldat yibermiş. Başladı ağlamaya. Sosed dedim, başladıq neme etmege, qıçırışmaya. Soñ yiberdi qonşum. Üyümizde babam yoqtırdı yanımıza. Babam yoqtırdı, kelip çıqamadı, Balıqlavada çalışadı babam. Kelip üyümize çıqamadı, biz özümiz çıqtıq. Mezarlığa alıp çıqtılar, mezarlıqtan da Maşinalara qoyıp, süyrene ketirip, poyeza qoydılar. Kak budto bizi ölmeye alıp kiteler, öldürmeye alıp kiteler, biz köçüreler, anda kitkenimizi bilmeyik. Oturdıq vagonlar üstüne, qaç vagon toldurdılar, yer qalmadı o vagon üstüne. O podrugamdan baş, taş cıyadıq kapogından de, tüşkende toqtağanda poyezd, Beş taş oynaydıq, beş taş. Tüşedi adamlar suv qıdırıp, poyezd tübünden keçip, başqa nemeye, u yandan barıp suv ketirediler. A öyle adamlar da qalıp ketedi. Poyezd köçedi, a o adam alıp yetiştirip kelemaydı, a o adam da qaladı onda, yolda. Vagonlar içine apaylar bir tarafta, aqaylar bir tarafta. Bala-çağa qıyır-çıyır, öldürmey alıp kiteler bizi dep ağlaydıq. Tizem kelin taptı poyez üstüne. Spustя vosemnadtsat dney semья Fatmы Osmanovой прибыла в Узбекистан, Аккурганскую область. Ужасы и испытания, которые выпали на долю народа, невозможно вычеркнуть из памяти. В первые годы от голода и невыносимых условий каждый день умирали соотечественники. Tolko pamığa atnan kelip pamığa quvadılar, pamıq cıymağa kitiñ dep. Çoq cıyadım, pek çoq cıyadım pamıq. Pek çoq ölenler. Kömmeye adam tapılmadı anda, kömmeye. Pek çoq adamlar öldi açlıqtan. Fuqare adamlar anda barğan soñ daa pek fuqare oldı, daa pek aç oldı. V semье Fatmı bita работали все. Благодаря трудолюбию, упорству они остались живы. В 18 лет Фатма Османова встретила своего спутника жизни Эбазера Османова. Вместе они воспитали шестерых детей. Фатма Османова всю свою жизнь посвятила семье и детям, так и не получив образования. Тоска по родине не покидала Фатму Османову. Разговоры о Крыме не умолкали в ее семье, как и в каждом крымско-татарском доме. Bir-birimizge aytadıq, ne vaqıt qaytacamız, qanda alıp keldiler bizi, ne vaqıt qaytacamız özümizniñ Vetanımıza dep bir-birimizge laf ete edik. Özümizniñ Vetanımıza istiydik qaytmağa. Qırım, Vetanım, Vetanım, toprağım. Qırım menim Vetanım. Mında doğuldım, mında da ölecem, Alla qısmet etse. Лишь в 1991 году Фатма Османова с супругом и детьми вернулась в родной Крым. Они обосновались в селе Заланкой Бахчисарайского района. Эбазеру Османову на своей родной земле после возвращения суждено было прожить лишь год. В 1992 году его не стало. Вместе они прожили 42 счастливых года. Сегодня у 92-летней Фатмы Османовой 14 внуков, 23 правнука и 3 праправнука. Она себя называет абсолютно счастливым человеком. Ne isteyim men, balalarım sağ olsun, balalar, torunçıqlarım sağ olsun, qorluq körmesinler. Balalarım pek sevem. Torunlarım da meni artıma delire, o qadar seveler meni. Beşi de qınalı, maşalla Zevayda, oğlum da saña, dünyaña doyaydıñ. Maşalla Zevay, balam da saña, dünyaña doyaydıñ.